Tapi sapadiah-padiah iduik awak, padiah jo iduik paku lai. Paku nan ma tu, Ustaz? Tu paku nan ka gulai tu ah. Itu padiah iduiknyo dari awak, Pak. Ba paku tu, Pak Ustaz? Adopun paku atau pakih tamasuak suku banso rumpuik sajak dulu di Minangkabau, paku takato jadi sayua. Indak sajo di kampuang awak, sampai ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, taruih ka Brunei Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Piaman namonyo sinan. Paliang lamak dicampua jariang, serak-serakkan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Kok nak tahu jo lamak paku, cubolah ulang mangekan, lah masiak mangkonyo sero. Atu urang pasisia nan pandai tu. Nyo masiakan gulai paku tu jo lokan. Lamak, Pak. Tapi kecek dokter, paku ko ndak manganduang gizi. Sanasib bana jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Jadi, kalau lah awak sakik asam urek, rematik, jan dimakan jo gulai paku. Tapi, walaupun paku tu indak bavitamin, ado nan ka ditiru. Bahaso Piamannyo, struggle for life. Yakin, gigiah, picayo diri, sabar menghadapi musibah. Kalau kacang ijau, kacang kedele, kacang bonci, kacang panjang, itu tumbuahnyo di tanah subur, Pak. Bagian lo pupuak tu. Tapi kalau paku ndak mamiliah tampek tumbuah, ndak dapek di tanah itam, di tanah sirah jadi juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karambia tumbuah subur. Lai ka jadi di atok rumah bagonjong ijuak. Iduik jo paku di ateh. Walau manjadi pangambara, iduiknyo indak manyeso, makannyo mancari sorang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gigiah jo gagah, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun ndak dapek lalu dek ulah angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi tadi dilanyau kabau, siang diempok kayu mati, sainggo punah tingga tunggua. Pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Paneh bataun ndak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Kalau co itu, saba awak dalam iduik, Pak. Ndak ka carai-carai urang suami isteri. Tapi awak kan indak. Apak ang kecek, apak kau kecek suami ka awak. Apak ang lo diang, ah, tangka. Nyo kalau ibu dipacaruikan dek suami tu, apak kau kan itu keceknyo. Apak lah lamo maningga dah, jan udah sabuik. Saba salah awak lai dah, jan disabuik jo liau. Ya kan? Amak kau je. Amak pai baralek baru dah, ka Mandau. Kok pulang baliau beko ambo pasanan, ambo sampaian pasan uda. Ah, pasan uda ka amak, ya. Pandia kau, ambo lah PSD nyo dah, uda lai sarjana. Ajalah ambo dah, kan itu gunonyo uda berpendidikan tinggi, bagi ilmu uda tu jo ambo. Itu jawabnyo. Gilo kau je. Kan itu ceknyo tu. Yo malang nah uda dapek bini gilo tu, Pak. Kalau dilawan, bapak-bapak, ibu-ibu, sansaro awak dinyo. Carai taniayo anak awak. Ya kan? Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak salalu saiyo sakato suami isteri. Ambo doakan bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin. Antah kok garak dari Allah, sampai ka sarugo itu jo suami ibu andaknyo nanti. Amin.